Kulaksız Георгий Всеволодович. 42-го года рождения, родился в Виноградовке, Курчулово. Şindi biraz annadarsınız, nasıl çekettiniz oynamaa garmoşka? Nasıl oynamaa? Мне было 14 лет. И, это самое, у нас была старая гармошка у одного друга. И он с ним там начали играть, после купили вот эту гармошку. В Измаиле сделали это самое, под заказ. Был мастер Корж, он мне сделал эту гармошку. И с тех пор она у меня. Mari karı, koca karı, neçin kestin koca kazık? Mari karı, koca karı, neçin kestin koca kazı? Bu югославская хора. Aha, anladım. kadınca. Bu kadınca. Da. Var ölä soruş, te siz dediniz, sizdä hepsi oynar venskiy garmoşkada. Nasıl ölä oldu, ani halis Kurçuda te çeketti halis venskiy? Bilersiniz mi? Bak, birindä vardı, sora bir tanä hepsinä istedi. İlerdän Bolgradta vardı. Kimdä vardı? Bolgradta dädular vardı. Ha, Bolgradta. Da. Vardı dädular da, büük däduydu. Sora çocuu olardı, vardı Lutskan. Onnar toji venskiylän çalardı. Sora bän onnarın yanında dolaşêrım. Bir bakayım, sora bän dä yaptırdıydım. Tat gitti, gitti. O zaman da 14 yaşındaydım.